mudah-mudahan ada yang ngebon nih. Akan coba maju ke sebelah sini. Lumayan ada pecolan kayaknya ini. Lepas. Hah, mantap. Biar lestari lagi ah. Oke mas bro, tadi udah strike, lepas lagi soalnya saprognya terlalu besar tuh sebelah sana tuh. Di sini akan coba, mudah-mudahan di sini nyangkut. Kalau enggak kita harus beli dulu saprog yang kecil, soalnya kemarin dibawa kabur sama sang predator tuh. Daerah ini bekas sawah yang terawat, sawah gambrung, rawa gambrung. Dulu pernah sempat dapat babon yang kotorannya banyak. Cuma pakai saprog yang kecil dulu. Udah dicoba berapa lemparan nih, belum, takutnya pantas ada ular tuh. Bukan snake head, itu snake asli. Nyamperin, dicoba dilemparin. Nah gitu. Lihat. Jadi suruh kabur dulu lah. Terpaksa kita harus beli dulu saprog yang ukurannya lebih kecil dari ini. Ini buat kolam bancet racing.
Kang Ipan daerah Tasikmalaya. Ada yang lebih kecilnya lagi. Sekali lagi, kalau nggak ada samaran berarti kita harus beli saprog yang barunya, yang lebih kecil ukurannya dari ini nih. Tuh ada yang nyamperin cuma nggak makan, terlalu besar nih. Wih, ada tuh. Gitu dah dulu belinya, kita tahu ini samar nih. Lumayan besar tuh. Ya, kataku apa? Wih, mantap. Lumayan. Kelak nih. Ke atas cuma satu. Mantap. Baca tracing Kang Ipan, oke. Ukuran yang buat ke kolam masih masuk ke daerah rawanya, besar gini. Oke, semangat terus, mantap. Ini Mas Bro, kita akan coba lagi di ini. Jangan listrik, tapi ulang tetap ada.
Ya.